Gudde Moien, mir sinn. D'Liv, de Felix. An de Marc a mir weisen iech haut wéi een doheem kann e Geschécklechkeetsparcours maachen an den Zesummenhalt an der Famill fërderen. Lo kënnt iwwert d'Këssen. Lo kënnt Slalom. Lo kënnt en Hocker, e Been héich hiewen, nach, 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 sou drop. Ja super war dat doten natierlech fir en éischten Tour an do kann een sech awer elo nach ganz vill aner Alternativen iwwerleeën. Zum Beispill. Also elo geet et lass. Gees ech zwee Schrëtt no vir, lo kommt d'Gréissen, zwee Schrëtt, lo kënnt de Slalom, gees zwee Schrëtt no vir, Stopp. Lo dréins de no riets, lo dréins de no lénks. Gees de zwee Schrëtt no vir, dann dréins de no riets, Stopp, gees de zwee Schrëtt no vir, nach een, elo kënnt den Hocker. An dann hiefs de de Knéi, sou, deen anere Knéi. Dann zwee kleng Schrëtt no vir, nach. Nach eng Kéier. Ee Fouss, ee Fouss an d'Blut rop. An lo rof. Sou, nach ee Schrëtt, da bass du ukomm. Wow, super! Lo hutt der natierlech och är Belounung verdingt hei, wann ech gleeft, wann ech gleeft. Voilà, dir gesitt, et gi vill verschidde Méiglechkeeten, fir doheem aktiv ze bleiwen. Ënnert anerem mat engem Parcours, wou dann och d'ganz Famill mat implizéiert ass. An ech häerte ganz, lo ass et u mir.